Иан ианыҟамыз, уара уҟан, ҳазшаз Анцәа. Ӡиас имшын ианыҟамыз, уара уҟан, ҳазшаз Анцәа. Ԥсаатәи ԥсабареи ианыҟамыз, уара уҟан, ҳазшаз Анцәа. Ауаҩытәыҩса даныҟамызгьы, уара уҟан, ҳазшаз Анцәа. Улԥха, угәаԥха еснагь иҳацзааит, абри адунеи уазырызнаҵа, ҳамҭа ҳашьҭа умырӡын, зхьышьаргәыҵа сакәыхшоу ҳазшаз Анцәа. Аныха. Абыржә ҳара ҳаҟоуп аҭоурых дуӡӡа змоу иԥшьоу Аҷандар ақыҭа. Аԥсны абыжьдыхак ирхагылоу, зегь реиҳа иџьбароу ҳәа иԥхьаӡоу Дыдырԥшь ныха ахьыҟоу. Абарҭ ижәбо ахшҵлақәа зқьышықәса ирзынаԥшуа ирхыҵуп. Абраҟа Аҷандараа еизаны азҵаарақәа иӡбо зегьы абраҟа ирыӡбоит. Ари иԥшьоу ҭыԥуп. Алԥха шәымаз, алԥха ҳамаз. Хыхь аныха аҟәыхҵәҟьа илбааганы аныҳәарҭа ҟарҵеит убра. Иахьа абыржәы амҩа ҳахықәу, абыжьныхак Аԥсны ирхагылоуп ҳәа иԥхьаӡоуп Дыдырԥшь аныха. Иҟалап иззакәу уи абри иара ашьха, аныхаҵәҟьа ахьыҟоу ашьха ақәцә 700 метр иҳаракуп. Аԥсуаа ус ирыԥхьаӡоит Дыдырԥшь ныха зегь реиҳа алеишәа цәгьоуп, иџьбароуп ҳәа. Иара аныха ахьыҟаҵәҟьоу уа ақәабжь ҭоуп. Насгьы уа идыргылаз ауахәама еилаҳан абаашқәа ҭӡамцқәа ыҟоуп, аха уахь ухәнар ҟалаӡом. Уахь ахәнара ҟалаӡом, избанзар, Дыдырԥшь ныха тәарҭас ирымоуп ианеибабо Лӡаа ныха, Лашькьандар ныха, Елыр ныха, ус рҳәоит, уиоума, даҽакоума, уажәы аныҳәарҭа ахьыҟарҵо ҵҟоуп, убри аныҳәарҭахь амҩа ҳақәуп, амала зегь реиҳа исҳәар исҭаху, Дыдырԥшь ныха Аԥсны зегьы ахи аҵыхәеи абыжьныхак рхаҭарнакцәа иаҵанакуа ажәларгьы аныхаԥааҩцәагьы еизаны аныҳәара мҩаԥыргоит Аԥсны ашәарҭара ианҭагылоу. Анцәа ииҳәоит иавигарц абри ашәарҭара, иацәцарц абри ашәарҭара, зегьы ирыцку, зегь реиҳа ихадароу, аԥсуа имилаҭ доуҳа зырӷәӷәо ҳәа иԥхьаӡо абыжьныхак рхаҭарнакцәа абас еизаны абра аԥсуа жәлар рхымҩаԥгашьа иаҵанакуа ала Анцәа ианиашьапкуа амч даара агәра ргоит. Зыгәра угаз ауп амч змоу. Аԥсны ихадақәоу ҳабыжьныхак. Инал-Ҟәыба, Лӡааныха, Дыдырԥшь, Лыхныха, Адагәныха, Лашькьандар, Елырныха. Абри иску убриоуп изку. Ари ҳабыжьныхак иҳамоу акакала изкны абри ыҟоуп, абри абыжьныхак иҳамоу рҿы, абра быжьцәымзак абри ыҟоуп. Зегьы-зегьы аныхақәа иҳамоу рҿы имҩаԥысуа абарҭ аныҳәарақәа, абӷара, ахҿыхра, ахрыцқьара, аныҳәара, ҭаацәала, жьрацәарала, ақыҭала, агьи ҳаблала, абри зегь аԥсуаа рдоуҳа рлеишәа изырԥшӡо, иныҟәызго, насгьы аԥсуаа рдоуҳа агәаӷьра азҭо, амч азҭо ируакуп. Алԥха ҳамазааит, Дыдырԥшь аныха. Абыржә ҳара ҳахьыҟоу аҭыԥ ари адунеи зегьы еицырдыруа, 10-тәи ашәышықәсазы идыргылаз Пицундатәи ауахәамаҿы. Абри ауахәамаҿы уи аҭоурыхла зегьы ирдыруеит, раԥхьаӡа акәын аԥсуа католикос дахьтәаз. Аха абри ауахәама ахдыргылаз, анан лӡааныха иԥшьоу аҭыԥ аҿоуп иахдыргылаз. Сашьҭахь уажә шәара ишәбарҭоуп, аԥшьбатәи ашәышықәсазы абра аныҳәарҭақәа, аныха иаҵанакуаз аныҳәарҭақәа зегьы ахьымҩаԥыргоз. Аԥсуа уахәамақәа, егьырҭ ауахәамақәа излареиԥшым, аԥсуа архитекторцәа Византиа ишьҭны, убасҟантәи ашықәсан аҵара дырҵаны, убасҟантәи ашәышықәсақәа рзыҳәан идыргылоз ауахәамақәа иреиӷьӡоу ҳәа иԥхьаӡоуп иахьа ҳахьыҟоу. Аха иџьоушьаратә иҟалаз, изыхҟьаз аҭоурых уи уажә ҳзалацәажәом. Гәычуаа абри аныха иахагылаз абрантәи иргеит иԥшьоу дара рҭыԥ ахь аныҳәарҭа. Ҳаҭыр шәықәзаат, абзиара шәымазаат. Сара ԥхьаргыланы исҳәарц исҭаху убри ауп. Ари сныҳәарҭа дуӡӡа амч шамоу, насгьы ҽа милаҭк ара дааиуа дҭалогьы уаҳа ус ҟалашьа амаӡам. Убри аҟынтә иаҳзымдыруа ҳаҭамзаат. Уанӡа Пицунда ацентр аҟны ауахәама абыржә иахьгылоу, убра акәын иахьҳамаз. Убра аргылара ианалага, иандыргыла, нас иааҵанакуаз аҭыԥ зегьы иара иахыԥхьаӡаланы иҟалеит, уа ҽак аднакыло ҟалашьа имоуӡеит. Убысҟан ҳабацәа, рабацәа, нас уи аҭоурых даара идууп, акрызхыҵӡо усуп, ианакәызаалак Гәычуаа роуп иахагылоу, ҳазшаз имчала ирзымдыруа иҟақәоу иаҭеиҵаӡом, убри ала абрахь ҳмеисырада ԥсыхәа амамкәа ианыҟала, ҳабацәа абрахь иирган, абра ҳныҳәоит. Ари нас, ари иԥшьоу аҭыԥ Лӡаа қыҭа агәҭа иаласоуп. Убри аҟынтә ажәлақәа даара ирацәаны, 200-300 ҭӡы рҟынӡа, абра 500-600-ҩык инарзынаԥшуа, рыхәыҷқәеи дареи еиҵаҩҩы, абри ашҭа ижәбо, ргәы раҳаҭны, ихәмаруа, иччо иааиуеит. Абра ҳазшаз агәаҵәа иҳарбоит, иаҳныҳәоит, убас ала имҩаԥаҳгоит. Иахьа ҳара абра ҳахьыҟоу, абжьыуаа рзыҳәан, иара Аԥсны зегьы рзыҳәан, хьӡи-ԥшеи змоу, зқьышықәсала иԥхьаӡоу иԥшьоу аҭыԥ аҿы ҳауп, Елырныха. Ари аныхаҿы имҩаԥырго ақәрақәа, абӷара, ахҿыхра, абра зегьы ҟаҵара азин змаз, зқьышықәсала азин змаз аԥсуаа ракәын. Иахьа ҳзааиз абзиақәа шәԥеиԥшны Анцәа шәҟаиҵаат, Анцәа ду, шәԥеиԥш бзиахаат. Аԥсуа иныҵх ақәрыҵкыс инышәҵаат, инышәҵо, агьаман инышәҵо. Ажәлар шәрыдуп, Анцәа шәҭиҭаат, Анцәа ду, Анцәа сныҳәа ҳзеиуалеит ҳәа Анцәа шәыцә. Ари ҳныҳәарҭа дууп. Адунеи ажәларқәа зегьы рҿеиԥш, адинхаҵара аҽаԥсахуан. Византиатәи аԥсуа жәлар ианрыдыркыла ақьырсиан динхаҵара, аԥсуааи дареи реицәажәара ианалагала, еинааланы аԥсуаа ирыдызгылази, еинааланы аԥсуаа аҳәара ҟарҵеит, иҟалозар, зқьышықәсала иԥшьоу аҭыԥқәа рҿы, дара анцәеи дареи ахьеимадаз аҿы идыргыларц ауахәама. Иахьа абри иҟаиеит убри аҩыза аҭагылазаашьа. Арымарахьала, амрагыларахьала 1300 шықәса зхыҵуа аныха аҵла аԥсуаа ахьамҵаныҳәо, арыӷьарахьала Аԥсны иқәынхоз зегьы иахьныҳәо ауахәама иаҵанакуа зегьы аныҳәарақәа ахьымҩаԥырго. Еиҿыбааны, рҩыбагьы абри иԥшьоу адоуҳа аҭыԥ аҿы аԥсуаа иакуа рдоуҳа амч ахьдырҳауп. Абра ҳара ҳааины аҭыхра ҳалагаанӡа мызк шыбжьаз, ҳара аныхаԥааҩ Ашьынқәба иҿы ҳцеит. Азин ҳаиҭарц, абра ҳааины ҳцәажәарц, саҭашәымҵан, сара сыбжьы хәыҷны сцәажәоит, избан акәзар, ара иара аныхаԥааҩгьы ибжьы рхәыҷны ауп дышцәажәо. Убжьы рдуны уцәажәар ҟалаӡом. Иахьа амш ҳаиҭеит, дааит, абри аҵла ду, аҭәаҵла ду ижәбо, 1300 шықәса зхыҵуа, иџьоушьаша Иапониантәи иааны ишьақәдыргылеит уи ашықәс. Абри аҵла амҵан иара дааины ҳазшаз Анцәеи иареи реимадарала, реицәажәарала амҩа илихит, ҳара иахьа абра иҳазымдыруа Анцәа ҳаҭоумҵан, абра ҭынч ашьшьыҳәа абри аҭоурых ркьаҿны ишәзеиҭаҳҳәарц. Убас ишаҳҳәахьоу еиԥш, аԥсуаа ауахәамақәа ахьдыргылоз рныха ҭыԥқәа рҿоуп. Аԥсуа изыҳәан аныхагьы, ажьырагьы, ауахәамагьы зегьы иреиҳаӡоу ԥшьаҭыԥуп. Убарҭ раамышьҭахь зегь реиҳа ихадароу ҭаацәацыԥхьаӡа ашықәс ҩшара, ашықәс ҿыц ианҭоу ала ауха ашьтәақәа жьны изымҵаныҳәо, зегь реиҳа ҭаацәарала изымҵаныҳәо иԥшьоу ҭыԥуп ҳәа иԥхьаӡоу иахьӡуп ажьырныҳәа. Ажьыра аԥсуаа рҿы ус иԥшьаҭыԥны изхыҟалаз ажьыра иҟанаҵоз рацәан. Рынхара, рынҵыра зегь злаҟарҵо амыругақәа, иара убасгьы ажьыра иҟанаҵон абџьар. Дарбан ԥсуазаалакгьы, иарбан ҭаацәазаалакгьы иҟоу измоу ажьыра рацәоуп. Аԥсуаа ирбахьеит аныхақәа анеибабо, убасҟан амцаԥшь рҿыҵҟьо, жәҩантәыла ирбо, хыхьтәи ҵаҟатәи амца анеидыркыла, амцаԥшь ахьыҟоу ажьыра ԥшьаҭыԥны иҟалеит аԥсуаа рзыҳәан. Дарбан ԥсуазаалак, иарбан динзаалак иныҟәиго, дқьырсианума, ԥсылманума, абри ажьырныҳәа аныҟоу иахьыҟазаалак рызынтәык иааны ажьыра иамҵагылон рхы рныҳәо. Аныҳәара далагаанӡа ажьырныҳәа ахь инеиуа аиҳабы аӡы иқәиҭәон, иҽирыцқьон. Уа, ажьыра алԥха шәыманы, агәабзиара шәыманы, иаажәгазгьы шәа шәеиԥш иԥшӡаӡа иҟоуп. Ажьырныҳәа аныҟарҵо, аҭаацәа иалахәу зегьы, хәыҷгьы, дугьы, ԥҳәысгьы, хаҵагьы ахьыҟазаалакгьы еизоуп. Уара уи думаҵәҟьазаап. Уара стәарҭа мҩаԥигеи, иҳәеит. Идуу аҭаацәара еиҿыҵнахуаз анхара ианцоз, рныҳәарҭа ду аҟәых ганы, ажьыра ҿыц уаҟа иаадыртуан. Шьашәы ажьыра анцәахә иоуп. Уа, Шьашәы аҳ ду, быжьныхак, реиҳаб ду зегь зымчу, есышықәса иуалԥшьын ашықәс ҿыц азы иҳаду ажьыра аныҳәа, абра иахьа иҳаман ҳааит, абзара уҳарбоит абыржәы, ушьҭан агәаҵәахәгьы аҳгоит, ушьапы ҳкуеит, саб иааихылҵыз рызынтәык, иӡӷабума, иҷкәынцәоума, ҳмаҭацәа роума рызынтәыкгьы, амҩа иқәума, шәарыцара иҟоума, амҩа алыԥха рыманы, шәарыцара ицо ажәабжьаа рылыԥха рыманы, абас урықәныҳәарц азыҳәа аҳәара узҭоит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Ҳауаажәлар аҽеира иақәшәо, аҭынчра ҟало, абзиара ҟало, абас аныҳәарақәа ҳауаажәлар ирыхәо, абас Анцәа ду урхылаԥшны иҟауҵарц азыҳәа аҳәара узҭоит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Ушьҭа абри хынтә иахьынтәжьуеит. Шәеиқәхын, абас ала шәгьежьит, гьежьны шәаахырхәоит. Уажәы абзара аҳгеит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, ушьҭан агәаҵәахы узааҳгоит, иҵегь иацу амарҭқәа зегьы есышықәса ишаҳҵалац еиԥш, иҳаман ҳааираны ҳаҟоуп. Абри ашьтәацәа аныҳәарҭа ааигәара, ажьира ааигәара игылоу ҵлак ақәцәаҿы инаӡаз иҩаганы икнарҳауеит. Гыгшәыгума, иарбанзаалак џьара ԥырхагак аимоураҿы. Шәаала. Уа, Шьашәы аҳ ду, зегь зымчу уара, быжьныхак ирхылаԥшхәуп. Ҳныҳәа ду, улфха ҳас, угәаԥха ҳас, ушьапаҟны ҳахумбан. Иаҳзымдыруа ҳаҭоумҵан, Анцәа ду уоуп, зегь злабаҳану. Абзиарақәа шәрылахәны Анцәа шәҟаиҵааит, шәныҳәазааит. Анцәа ԥсҭазаара шәхылаԥшааит. Ҳашықәс ҳазҭалаз Бзиала ҳҭалт ҳашәҳәаратәы, Анцәа иҟаиҵаат, акрыҟазар ииасыз ашықәс иагеит, ари ҳазҭало ҳшьапы хаҳгаз, ҳшьаҿа иҟаҳҵаз ԥшӡа иҟаҳҵеит ҳашәҳәаратәы, адахьаа шәықәла Анцәа иҟаиҵаат, ҽаанбзиала шәышьҭа. Абра аԥхьан абзара дшаҳгаз еиԥш, уажәы агәаҵәахәы ааҳгеит. Ҳаб ихылҵыз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа иахьыҟазаалакгьы, ажьира алԥха рыманы, аҳауа алԥха рыманы, амҩа иқәлома, аӡы ихума, амашәыр алԥха рыманы урхылаԥшырц азыҳәа аҳәара узҭоит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Уара иумчу, абжьныхак ирхылаԥшхәу, абри ҳаҩнаҭа иахьа уажәраанӡагьы имырӡакәа, шәышықәсала иаауа абри ҳныҳәагатәы, аринахысгьы аныҟәгара ҳақәшәо, аизҳара аҟаны, абарақьаҭра рыманы, рхылҵшьҭыҵ ала еиқәшәаны, ибзианы иҟауҵарц азыҳәа аҳәара узҭоит, ушьапы скуеит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Ҳмилаҭ абзиара иақәшәо, абзиара рԥеиԥшханы, зегь рыла иманшәаланы иҟауҵарц азыҳәа сукәыхшоуп. Амилаҭ ныманшәалахоуп, ҳарҭ зегьы ҳабзианы ҳаиқәышәшәа ҳаныҟало. Иа Анцәа суҳәоит, иахьатәи аџьарныҳәа амч абарҭ сашьцәа, схәыҷқәа, смаҭацәа, абарҭ сашьцәа ирхылҵыз зегьы урхылаԥшырц азыҳәа аҳәара усҭоит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Уҿаԥхьа ҳхырхәоит, иаҳзымдыруа ҳаҭоумҵан, иҳалшоз ауп иудаҳкылаз, аринахысгьы абас умаҵура ҳазыхиоуп, улаԥш ҳхызаат, угәы ҳхымшәааит. Агәаҵәа зку аиҳабы ажьира иаҵагылоу зегь ныҳәаны даналгалак, рызегь аӡәаӡәала ашьтәа агәи агәаҵәеи агьама дирбоит. Уи ус иаҵасуп. Абри аҩыцқьа иҭаҳҭәаз ауп, ухьӡала, аринахысгьы абас иакызаауеит. Алыԥха-гәыԥха руҭарц азыҳәа ҳҭаацәа аҳәара усҭоит, хьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Дгьыли жәҩани аныҟамыз уара уҟан, иа Анцәа ду. Геи шьхеи аныҟамыз уара уҟан, иа Анцәа ду. Ӡыхьи амшыни аныҟамыз уара уҟан, иа Анцәа ду. Ԥсаатәи ԥстәи аныҟамыз уара уҟан, иа Анцәа ду. Ҵлеи ԥсабареи аныҟамыз уара уҟан, иа Анцәа ду. Уаҩытәыҩса даныҟамыз уара уҟан, иа Анцәа ду. Улԥха угәаԥха сыгумырхан, схьышьаргәыҵа сакәыхшоу Анцәа ду. Абри адунеи ду уазырызнаҵы сдаракәац умырӡын. Ухьышьаргәыҵа сакәыхшоу, иа Анцәа ду. Ҳныха ду, улԥха ҳаҭ, угәаԥха ҳаҭ, ушьапаҟны ҳахумбааит. Иахьатәи ҳаира. Алԥха ҳама, агәаԥха ҳама. Асас аҩыза дҟалома, аԥхьа дҟалома, аҽааҿылашәеит. Убра иахьа иаҵагылоу. Сара иааины иныҳәоит. Абри сгәыцхьан абра сныҳәоит, сгәырӷьаҵәа исҳәо дара ирыцҳа. Ари зегь зыхҟьо, угәаԥхарахь, иахьа абра агәараҭа сахьгылоу, абра аԥшьра ԥшаах ааганы, Анцәа ду ухьӡала агәаҵәа удырбоит, абри агәаҵәа наҳарбан ахәыцә.